Walaupun menganggap oleh Wahabi tabarruk itu jadi kafir, padahal dia sudah lebih dahulu jadi kafir. Kemudian, salawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kepada para sahabat-sahabat beliau sekalian, khususnya kepada seluruh ulama-ulama al-mursyidin yang ahlu sunnah wal jamaah, di mana dengan irsyad-irsyad ureuëng nyan geutanyoe dapat teupeutunyok kepada jalan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin kaum muslim yang terhormat, pertama sekali penghormatan geutanyoe babandum kepada Yang Mulia Wakil Gubernur atau Teungku Mualem nyang uroe nyoe na sajan geutanyoe, nyang alhamdulillah saat nyoe ban lheueh geuteurimong tuntutan-tuntutan geutanyoe. Oleh Teungku Mualem dalam hal nyoe Wagub ka geutanda tangan peue nyang geutanyoe maksud. Maka lahirlah pada hari ini As-Sabatul Rijal, yakni lahirlah sidroe putra Ahlus Sunnah wal Jamaah. Allahu Akbar. Di mana tabarokon dalam até gobnyan hana pat geupeulahé, tapi pada uroe nyoe lahirlah, itulah ureuëng krak Ahlus Sunnah wal Jamaah. Allahu Akbar. Wagub sayang geukalon geutanyoe ka dua goe tajak ka lam uroe tarek. Goe nyang ka lheueh lam uroe tarek tajak geutanyoe lagée miet teukoh iku hana yuem. Padahai nanggroe kon nanggroe ma maséng-maséng, nanggroe ayah. Nah, nyang peugah nanggroe ma kèe, apakah ayah kah? Saban mandum, saban. Jadi karena nyan kaum muslimin yang terhormat, alhamdulillah summa alhamdulillah. Maksud geutanyoe tajak dum nyoe lôn tuan tanyong, lagée nyoe ka sibuk na tarek uroe. Hana, na habéh energi. Na ureuëng peugah nyang habéh energi. Gobnyan habéh energi. Ureuëng ramé ureuëng jak. Ulama-ulama hadir. Ada yang bisa diruqyah, dilihat, ada yang tidak bisa dilihat. Kalau ulama-ulama pakai doa prabon, tidak bisa dilihat. Alamak. Nah, saudara-saudara. Sesuai mandum. Hadirin kaum muslimin yang terhormat, nyan tuntutan geutanyoe yakni dari Teungku Syiah Kuala jameun, dari para ulama-ulama yang dahulu, Ahlu Sunnah wal Jamaah pada i'tikadan, bermazhab Syafi'i pada amalan, kalaman wahid, satu kalam. Allahu Akbar. Tidak ada tawar-tawar-menawar Ahlu Sunnah wal Jamaah. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Saboh. "Wala tamutunna illa wa antum mujahidun." Ureuëng muprang fi sabilillah. Jinoe bék prang lé. "Wala tamutunna illa wa antum ahlu sunnah wal jamaah." Bék maté keucuali ateueh agama Islam dan akidah ahlu sunnah wal jamaah. Tanyoe hana yo keupada ureuëng nyang akidah faséd. Ureuëng ahlu sunnah wal jamaah hana teumakot keupada ureuëng nyang meusé raya. Na meusé ubé putéh hana yo. Nyang meusé raya nyan, meunyoe hana meurumpok beuet ngon jaroe ngon gaki tabeuet. Tapi hana perlu, tidak perlu. Ureuëng ahlu sunnah wal jamaah ureuëng gét akai. Tiga keunong tipak, alhamdulillah. Lhée goe, dua goe, alhamdulillah. Kali keulhée, kapreh kah? Itu ahlu sunnah wal jamaah. Maka pada uroe nyang berbahagia nyoe, teurimong beunaséh geutanyoe mandum kepada seluruh masyarakat Aceh. Dari timu sampai u barat, Teunong Barôh ka meusaho keunoe untuk jak mita keuputusan, jak mita peunutôh teuntang beujalannya akidah di Aceh. Alhamdulillah, nyang barokon geutanyoe gli-gli mangat. Kiban idrop lôn, uroe nyoe hana lé. Ahlu sunnah wal jamaah. Nyang kon ahlu sunnah wal jamaah, nyan kon urusan geutanyoe, urusan pemerintah. Kon urusan geutanyoe, urusan pemerintah, karena bunoe ka lheueh geutanyoe tuntut. Pemerintah pajan geuatô ata nyan dan pada teuwujud ata nyan di alam nyata. Kon tiken-tiken tok. Tiken tok kon na. Meunyoe hana wujud di alam nyata, satu, dua, tiga, preh. Meunyoe hana wujud di alam nyata, na pakat? Meunyoe hana pakat, tinggai donya kujak kée sidroe hana peue. Nyang na-na, nyang na-na, nyang nyang na pijét lam geudeh, nyan ék geudeh yue. Kaum muslimin nyang teuhoreumat, alhamdulillah. Lagèe nyoe uroe Ceuriet. Bunoe kon aneuk-aneuk kamoe dum jicah 150, na 125, Teungku Zulkarnaini 197. Nyan ban, si ka meunan, awak cucu dum di tu di miyueb aneuk miet, ka meunan haba. Meuah, aneuk miet pat, aneuk miet mungken di segi di bawah ureueng tuha-tuha. Nyan ban, peue nyoe geuduek, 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 ureueng tuha geuduek, ureueng hana geupeugah-peugah. Duek-duek geutanyong, lagèe nyan ka peugah haba, nyan ka jeuet peubuet. Ka hana jinaweueb. Meunyoe kamoe tuha, meunyoe kamoe peugah, peubuet. Gata muda peubuet. Ya, alhamdulillah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jadi, hana lé hal-hal nyang laén. Teungku-teungku, syedara ulôn tuan banmandum, ikhwan muslimin nyang ka hadir, nyang ka na hadir keunoe, uroe nyoe kheueh taturi tokoh Ahlussunnah wal Jamaah. Ya, yakni Teungku Mualem atau Pak Wagub nyang lagèe nyoe hal keadaan, tapi berani tret, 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 ka habéh. Sabab kheun beliau, ikei meunyoe kau kalon lafai Ahlussunnah wal Jamaah, beurangkapat peutakén. Sekalian, jinoe geutanyoe ka selesai masalah. Selesai masalah. Memang tret lagèe ureueng meukawen, 3 minggu teuk gabuek gob ubena, padahai watèe untuk sijeuem teuka ka habéh. Nyoe meunan cit, ka habéh, ka habéh masalah. Tanyoe jinoe, mungken masalah khanduri teuk geuatô lé panitia, ahlian-ahlian tawoe deungon teurtib, deungon jroh, nyan bèk na anarkis, memang Ahlussunnah Jamaah hana meunan, bèk seumeurhom, bèk na teupeu-teupeu, Allahu Akbar, teukbi, baca qul jahalaku jeuet. Hana masalah mangat iplueng iblih. Wahabi. Syaitan. Lagèe ban tadu, ban tadu, keureuja gadoh iplueng iblih nyan. Nyan ban. Dan hana peue ya. Ureueng Ahlussunnah Jamaah ya, jeuet Wahabi, dah hana lé Wahabi. Hana lé. Uroe nyoe ka lheueh na teukenan, lheueh na doa-doa, ka habéh beurangkat. Hana lé. Nah, menjadi karena nyan, nyan urusan pemerintah, adak jeuet lagèe nyang ka lheueh geuteken, asai nyan beuteurujuk di lapangan. Tanyoe tawoe deungon teurtib, hana jak lé bak kantô gubunur. Bèk enteuk nyang mita wagub lam meunongkong. Hana lé, ka habéh, ka habéh seuléh juta. Inoe lheueh khanduri. Na khanduri? Na kadang. Nasib. Meunyoe hanté saboh-saboh limong laju. Ada tengah ada masalah. Meunyoe hanté peucék peugah-peugah buet. Oh, alhamdulillah. Ka. Kemudian, ikhwanul muslimin yang dirahmati Allah sekalian. Tanyoe ulôn tuan sampaikan kepada penguasa-penguasa, pimpinan-pimpinan, supaya beradillah kepada rakyat. Beradil kepada rakyat, dari Sabang sampoe keudeh bak Batée Aceh, rakyat geutanyoe mandum, rakyat Aceh, bandum sama. Tapeungadé, tapeusaban, takunjungi. Bèk seubagian gampông hana tapeugöt bangunan, seubagian tapeugöt bangunan. Ban bandum-bandum meunan, meunan cit bandum beuadé. Badan dayah meunan cit. Beuadé bak dayah-dayah jak. Bèk nyan duek-duek tok badan dayah, lé seumeubeuet tan jeuet. Badan dayah, bangga nyan. Lôn badan dayah. Nyan kon ulama, pikir ulama ya dong. Meunyoe nyan ulama, ulama tu ureueng muka kitab. Ya, bèk nyang ya orang-orang saya, kalau ureueng-ureueng lôn, ini, ini, ini tu. Nyan meunyoe meunan bèk duek lé treun keu dayah kaya. Nanti kamoe lakèe, talakèe kepada pimpinan-pimpinan banmandum, baik pun di ateueh dan nyang teungoh-teungoh dan nyang di miyueb. Nyang tolong geupeureumeun lah dayah-dayah, ureueng fakir miskin, beuadé pemberian, geukunjong dan beuaman. Mohon ya Allah, deungon na teukenan bak uroe nyoe Ahlussunnah wal Jamaah beujalan di Aceh, neubri nanggroe kamoe beuaman seujahteura. Amin. Bèk lé na pertumpahan di nanggroe Aceh. Amin. Damai itu indah. Ya, itu makna-makna. Makanya, peureulèe beudamai, peureulèe beuaman, supaya Allah Maha Pengampun, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Bèk jeuet nanggroe tanyoe baldatun khabisatun wa rabbun ghadub. Allah marah. Maka dalam nyan, Bapak Ibu sekalian, habéh. Ahlussunnah wal Jamaah nyan garéh batée. Ka lheueh teugaréh ka. Bèk ragu-ragu lé inoe. Di masjid-masjid nyang barokon mukhalafah deungon sunnah jamaah, ka jeuet tapeugöt lagèe sunnah jamaah. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ya, hadirin kaum muslimin nyang terhormat. Ya, ban. Inoe tabaca, inoe neuseutôt lôn tabaca saboh kalimat nyang beukong akidah geutanyoe dan bèk tatakot keupada nyang hana beunar. Kita, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La tudrikuhul absaru. La tudrikuhul absaru. Wa huwa yudrikul absara. Wa huwa yudrikul absara. Wa huwal latiful khabir. Wa huwal latiful khabir. Wa ma ramaita iz ramaita. Wa ma ramaita iz ramaita. Walakinnallaha rama. Walakinnallaha rama. Wa liyubliyal mu'minin. Wa liyubliyal mu'minin. Minhu bala'an hasana. Minhu bala'an hasana. Ma sya Allah kana. Ma sya Allah kana. Wa ma lam yasya lam yakun. Wa ma lam yasya lam yakun. Walhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nyan ka teuijazah bandum. Alhamdulillah. Nyan bila na singoh. Nyan peureulèe bila perlu, tapi mungkin hana lé perlu. Kadang peureulèe ureueng nyang ka lheueh teuken surat ata nyang lagèe thot, nyan ban teuken bak teuken tapi hana tuju di alam nyata, baru nyan bismillahirrahmanirrahim. Hai tabeuet Quran. Bila hana teuseurah bak geutanyoe. Meunyoe hana teuruju di lapangan, teuseurah bak geutanyoe. Meunyoe geutanyoe nyang taiyakan, ya, ka keuh taiyakan. Meunyoe hana, teuseurah bak geutanyoe. Kamoe nyawa, nyawa keudroe. Tapi insya Allah, meunyoe ata nyan ka teutanda tangan, apalagi oleh gubernur, karena ya kumu mahkamah gubernur. Ya, ban. Wakil gubernur pada uroe nyoe ya kumu mahkamah gubernur. Maka sahlah teukenannya. Dengan demikian, maka berhasillah tujuan geutanyoe dan maksud geutanyoe dan aneuk-aneuk geutanyoe, rakan geutanyoe, gurèe geutanyoe mandum nyang ka berminggu-minggu hana éh, teungoh pike kiban cara beumeusapat ureueng. Óh meusapat ureueng teuk kiban éh meupaké. Nyan teungoh hék. Ulôn tuan jaweueb, hana meupaké. Karena ureueng Ahlussunnah hana galak. Tapi ureueng dalam hana galak, meunyoe peubloe teutap bloe. Ya, cuman kon ureueng peubloe, nyan ban makna. Meunyoe peubloe, bloe. Meunyoe ureueng peubloe, nyoe hana bak kamoe. Nyan ban ureueng Ahlussunnah. Jadi hana paké. Meunyoe paké, pane na bajèe putéh. Kalau itam, bajèe itam. Hana paké, hana paké. Tenang, tenang. Uroe kebahagiaan dengan afwah berkat Teungku Syiah Kuala. Amin. Kaum muslimin yang berbahagia, lôn tuan rasa ka meumada inoe. Bunoe ka lheueh seb tadeungoe-deungoe hal-hal laén, maksud geutanyoe ka lheueh trok, teukenan ka lheueh, Pak Wagub nyang pat mantong sajan geutanyoe. Alhamdulillah beliau seunang that, droe nyoe lam uroe tarek, nyang ban hana tarek uroe jadeh lé, memang ka akhé buet, inoe sama-sama geutanyoe meudoa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya. Meudoa mohon, mohon bak Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan beumujulah geutanyoe mandum beukeujiôh segala mara bahaya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Amin. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa azabil akhirah. Amin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Amin. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Amin. Allahumma ya hu ya man hu damami fi kulli mahallin wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amin. Allahumma shatit shamlahum wa farriq jam'ahum wa qallib tadbirahum. Amin. Wa fittin ahwalahum wa zalzil aqdamahum wa kharrib bunyanahum wa naqqis a'malahum. Amin. Arzaqahum wa qassir amarahum wa qarrib ajalahum wa qarrib ajalahum wa qarrib ajalahum. Amin. Wa syghilhum bi abdanihim wa khuzhum akhza azizin muqtadirin ya Jabbar ya Jabbar ya Jabbar. Amin. Ya Qahhar ya Qahhar ya Qahhar. Amin. Qahhir ala a'daina, aghithna, aghithna, aghithna. Amin. Wahidun ya Qahir, adrikna, adrikna, adrikna. Amin. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم ردهم على أعقابهم منكوسين. آمين. واجعلهم بالبلاء في أجسامهم محبوسين. آمين. اللهم اكفنا شرهم وكيدهم ومكرهم بحولك وقوتك إنك على كل شيء قدير. آمين. ربنا، ربنا، يا ربنا، تقبل منا واستجب دعانا إنك أنت السميع العليم. آمين. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. آمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين. طيبين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام.